Proszę Państwa, ja bardzo prosiłem. Słyszał Pan treść mojego pytania? Ale przepraszam, ja tylko chcę powiedzieć jedno. Ja przeszedłem, proszę Państwa, poczekajcie Państwo. Ja tylko mam prośbę jedną, bo ja wszystkich Państwa nie znam. Powiem szczerze, że ostatnie dni chodziłem bardzo często na rynek. Po to, żeby się przyjrzeć, kto handluje. Żeby mieć tą świadomość, z kim będę rozmawiał. A widzicie, nie ja byłem. Więc Pani tam chyba nie handluje, bo ja nie widziałem. No jeszcze zarzuci Pani kobiety, która Bo Pana na przykład nie widziałem. 10 lat... Pan ma zamknięty bok. Oczywiście. No. Ale przepraszam, czy słyszał Pan treść mojego pytania? Ja poprosiłem ludzi, którzy targują na targowisku. Proszę nie przekręcać. Ale ja tylko mówię, że Pani nie widzi. Ale Pan jeszcze bym zobaczył. Na targowisku miejscu. Kto to widział, ten co widział, ten widział. Ja nie będę wdawał się z Panem w polemikę. Nie chciałbym wdawać się z Panem w polemikę. Ja bym Panu stanowisko, które wisiało na naszym targowisku. Szczerze, bo my widzimy tą sytuację. 18 listopada. Nie, my nie robimy handlu. Ale to nie są dowody. To nie jest dowody, jak Jak nie dowody? Pisane potwierdzenia to nie są dowody. Co Pani mówi? Pani. następne. 18 listopada. Zapraszamy. Zasięgamy pewnych opinii i porad związanych z tą inwestycją. Co jeszcze? No, prowadzone są rozmowy też z Panią Kurek. Czekamy też na wszystkie... Czyli jakieś tam związane rzeczy z projektem. Oczywiście wszystko idzie, wszystko się toczy, wszystko dalej działa. Niestety są pewne opóźnienia, ale one nie wynikają z naszej strony. My naprawdę staramy się, bo my chcemy, żeby to powstało. Oni nie widzieli tych wywieszek i nie wiedzą, o co chodzi. A zadajcie im Państwo pytanie, jak przyjdzie czas spłaty kredytu, też oni nam odpowiedzą, że oni nie wiedzą, że trzeba było kredyt składać. O tym? Również na pewno, jeżeli są tacy szczegółowi, mają kartkę zgłaszającą chętnych do przyjęcia Stowarzyszenia Kupców Budowy Hali, która była wywieszona tydzień przed sesją, którą było zatwierdzone i radni przekazali grunt na 17 lat, czy 13, nie pamiętam teraz. 19. Z tego, co ja się orientuję, nawet mam tutaj deklarację. Nie moją, pani, która złożyła i również złożyło tam więcej osób. Te deklaracje, te wnioski zostały rozpatrzone po sesji i wszystkie były negatywnie przyjęte. Pamięta Pan Przewodniczący ostatnie spotkanie z nami na komisji? Też było. Myśmy złożyli przeszło 30 wniosków o przyjęcie do stowarzyszenia. Jak to się mówi, ta druga strona. Ta druga strona, co my jesteśmy? Jacyś inni ta druga strona? Również nie zostały, te wnioski zostały podpisane przez ówczesną panią prezes z datą i z pieczątką. Jaka data? Przepraszam. 14 grudnia. Do dnia dzisiejszego nie ma żadnej odpowiedzi. Jedna pani... 14 grudnia, a sesja była we wrześniu? Nie było sesji. Ale coś powinno sesja... To 14 grudnia była komisja komunalna. Ja teraz mówię. Ale to muszę... 14 grudnia była komisja komunalna i gospodarcza w sprawie targowiska. I 14 grudnia były te wnioski złożone. Po 2 miesiącach jedna pani się odważyła i złożyła pismo pytające, dlaczego nie ma odpowiedzi. To pismo w ogóle zostało nieprzyjęte. Bo nie ma kto tego przyjąć. Bo nie ma zarządu, nie ma prezesa, Nie ma nikogo. Takie były odpowiedzi. Dlaczego nas się jakoś inaczej traktuje? Tutaj cały czas słyszę, się mówi, to, tamto, siamto, przecież to jest grunt gminny. To gmina ten grunt przekazuje komuś. Czy w dobre ręce, czy w złe ręce, ale mi się wydaje, i takie moje było odniesienie, że jak radni myśleli przekazywać ten grunt, to cały czas myślą o tym, że on jest przekazywany handlującym na targowisku. Nie osobom, czy to jest Stowarzyszenie Budowy Hali, czy to jest stowarzyszenie jakieś tak inne. Od samego początku, jeszcze za
3 kadencje wstecz, cały czas ludzie z targowiska walczyli o to, żeby powstało. Dlaczego zostali odrzuceni wszyscy ci za pierwszym razem 26 września deklaracji złożyli? Dlaczego one zostały odrzucone? Kartuza zrobiło wizualizację, która była przybliżona, była schludna, czysta i była przybliżona do czego? Do targowiska. Nie w żadnej hali. Chyba w Kartuzach hal, biedronych, tych budynków jest dosyć. Dobrze, Panie Jacku, teraz Ile, bo teraz tak, wstało kilkanaście osób, tych, którzy są w stowarzyszeniu. Tak? Widzieliśmy. Ja chciałbym teraz zobaczyć, kto nie jest w stowarzyszeniu, a chciałby wejść i mieć tam głos. Mieć tam. No to teraz ja czegoś nie rozumiem. O jakiej ilości... Który samochodami przydać, ale nie popsuł. Ale ja się tam wywiezam. Ja wiem, płacisz około 35 zł za boks. Na targowisku zwierzęcym 3 zł. Ale to nie jest związane z... Moment. Chcę bardzo jedną rzecz zadać. Powinien pan to Pani Burmistrz. Przepraszam, nie ma, ale jest pan przewodniczący, bo uważam, że dzisiaj gmina dokonała złamania prawa tego, które ustaliła Rada. Jeżeli czytamy, proszę bardzo, panie przewodniczący, regulamin targowiska w Kartuzach na ulicy Sędzickiego. Pisze się ewidentnie, w paragrafie 2 mówi, przepraszam, to dotyczy targowiska. Ale to dotyczy targowiska. Ja tylko chcę powiedzieć, ale przepraszam, panie, czy pan sobie troszeczkę na spokojnie? Nie, proszę pana. Ja chciałbym powiedzieć, panie przewodniczący, Ja jestem na zaproszenie pana. Panie, to bardzo proszę. Trochę kultury. Naprawdę. panie przewodniczący. Panie Grzegorzu, proszę, szybciutko. Proszę się uspokoić. Naprawdę. Jak tutaj panu nie przeszkadzam, to znaczy o to, żebyśmy zamieszkali tak, żeby nikt nie wiedział, o czym mówimy. Ja chcę zadać tylko bardzo konkretne pytanie. Ja chcę, nie chcę posłuchać. Ja chcę powiedzieć jedną rzecz, to ma związek z targowiskiem. Bo dzisiaj jesteśmy na etapie rozmowy o tym, jak ma wyglądać targowisko. Czy 76% to są osoby stamtąd, czy nie, bo my nadal nie wiemy kto. Czy te 70%, które dalej czeka na targowisko, czy to nie są ci, którzy chcą się ubiegać, albo tak jak mówią i pokazują, że składali wnioski w grudniu, a nie zostali przyjęci. Po drugie, to o czym również kolega Jurek zauważył, że dziś w koncepcji mówimy o 40 boksach, a jeżeli wyjdzie, że będzie ich 25, my dziś nie wiemy wielu rzeczy, a mówimy o tym, że przekazujemy grunt jednej grupie osób. A ja chcę, proszę Państwa, zadać jedno pytanie, żebyśmy nie doszli do tego, bo dzisiaj uważam, że zostały złamane kolejne przepisy prawa. Jeżeli regulamin targowiska Szanowna Rada podjęła i zatwierdziła, wybudowaliśmy zgodnie z planem zagospodarowania targowisko zwierzęce. Szkoda, że nie tu zainwestowaliśmy, a tam. Ale chciałem powiedzieć jedną rzecz. Paragraf 2 tego regulaminu, który Szanowna Rada zatwierdziła, mówi krótko. Zabrania się sprzedaży na targowisku odzieży i obuwia niezwiązanego z działalnością rolniczą. Dzisiaj, proszę Państwa, na tym targowisku było pełno handlujących, w większości obcokrajowcy, którzy przyjechali chyba na zaproszenie, bo takie kartki były i osoby proszące przy Rakowicach, przyjechały, handlowały ciuchami. Za 3 zł wstęp. Tutaj płacą 35 zł. Ja tylko chcę teraz pokazać, że w gminie po raz kolejny złamaliśmy prawo. Dlatego ja chciałbym wiedzieć jedną rzecz. I chciałbym usłyszeć od Państwa z drugiej strony, bo my znowu dzisiaj wyjdziemy, Państwo wyjdą, bo ja rozumiem, że my jeszcze zostaniemy wypracować jakieś ewentualnie sobie warunki, które powinna Rada przed podpisaniem porozumienia zakwestionować, ewentualnie postawić, bo zbyt dużo niewiele, a mamy grunt przekazać. Ja chciałbym usłyszeć od Państwa, co z Wami, jeżeli Wy nie znajdziecie się w tym stowarzyszeniu, a pomimo to, że chcieliście, nie zostaliście przyjęci, jest Was nie mniej jak ci, którzy się zapisali do stowarzyszenia, to co Rada dzisiaj ma ewentualnie zrobić, jak gdyby z tą drugą stroną, z Wami? Bo ja nie wiem, bo myśmy jako radni podjęli decyzję i takiej, ja również byłem w świadomości, że praktycznie w 90% załatwi to temat wszystkich handlujących na targowisku.